¿Qué es el bruxismo? Te voy a explicar brevemente. Mira, normalmente nosotros masticamos así, mira. Esta es la masticación que hacemos, ¿ya? Pero cuando tenemos bruxismo, podemos hacer lo siguiente, apretar durísimo o hacer esto, fuerte. Mira, estos dos son tipos de bruxismo. El bruxismo es la contracción muscular de los músculos masticatorios que hace que los dientes queden apretados. Si yo no controlo eso, puede haber consecuencias nefastas. Por ejemplo, el bruxismo puede provocar que de tanto remorder duro, ¿sí? Mira, se rompen los dientes o se desgastan los dientes. Y este es un problema que es bastante severo. Ahora, el estrés emocional no solo puede ser generado por una situación calamitosa como la que vivimos hoy, que es la energía, la falta de luz, sino que también el trabajo diario que tenemos nos puede generar también bruxismo. Nos puede generar los problemas en la casa o nos puede generar problemas que arrastramos desde la infancia. Todos estos problemas lo que hacen es que entremos en un estado de conmoción interna que hace que nuestros músculos reaccionen y se contraigan.